Nagsubsubraya po, tita kami manan. Apo, detay. Ayan, good afternoon. Kani ni Ma'am Devora Batara of San Mateo, Quirino, Isabela. And good afternoon mat, kadita dumapay, dumdumag, agbuybuya kada kami. Kaya medyo makaungat at may isang kapagayam tayo ko na hi kuya. Ang dami ko ng request, kanina pa ako naghihintay na mabasa nyo kahit yung mga anak ko lang. Kuna na dyan sa Purok 7, San Antonio, nga isuda, Aliel Ann, Lovely Joy, Kenjay, agmay may isang anak ko nga lalaki nga ni Nagel. Kuna na, Nagel. I love you mga anak ko, agapo kini mother yo, kini, ano ito, Renage o Renage? Renage, kuna na siguro Renage. Duenas, ayan. Renage siguro. Thank you. Ayan. And, paskansion man boss, tayo nagrigat ang tiyag may maisa, by Shoki Hidalgo. And pakikanta nyo man, Jay Compare Manong, it's me, Mr. Pogi, Georgie Dolores. Thank you, Apo. Ayan. Request ko tayo something stupid. From Thank Ma'am you. Devora. The lyrics mo di something stupid yan, di ba? Gandang hapon po, greet ko asawa, Fred Tolentino, kan panganak ko, isod Angelica, Delmar, Gemma, kan Junior. Nag-text ligaya Tolentino, tisaranay, ang adanan, salamat po eh. Kuna na po eh. Good PM mga idol, mga nga gwapo. Wow. Greet ko man dagiti friends ko, nga kakapintas, isod LV Kakal, Lerma Ballester, siguro to, Lintayaban, JP, Pacano, Ray Manzano, Paracasjay, Doyaw Arrosas. Ito nag-text Carl Gamay, of Aglipay, Quirino Province. Thanks, mga Lodi. Idol Ana Dalupang. Good PM para guys nga po yung kantang Laglagi PM. Ilocano po, Monterrey. Ayan, G Monterrey, G pa. Oo, ano di request na? Laglagi Pum. Lagi pa. Para guys yung Loving Arms from the Guzman family of Neva Era, Samanwal. Apo, nung makansyon talaga ko maamin, dagita aksesar number. So kaya, hello po, pa-shout out naman dito Barangay Santa Luciana. Lagi po kami nakikinig dito. Para guys naman po yung Agsublikan. Salamat po. It's me, Rain. Rain Agsublikan. gently fall and never we say goodnight. Kuya, Paigritman family, Donato and Julian, kuya. Pakiplay si Siwit. Si Siwit. Capital letter. Naimbag nga pala yung Manong Jun kan J-Mark. Ano J-Mark? Kablawan niyo kumati. Happy birthday, apong kong alakay. Ni Apong Manuel. Kablaw nagapukin ni Pam Pam. Apo, biro ko man na di lyrics na something stupid din. Kahit kung kansyonen para kini man ang Devora. Kinikabsat Devora. Ayan ta biro ko di jay. Akitak iti bossa nova nga at ano makantak tinasaya ta kur katagbiro ka kapo. This will be live interpretation of the song Something Stupid Latin Bolero. Partaka man. This will be solo lang. Tawag mo titi kajuwet ko nga girl. Partaka. Manan. Okay lang? Echo. I want to kikim the microphone ko. Salo yute ko. I know I stand in line until you think you have the time to spend an evening with me. If we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't believe it with me. Afterwards we drop into a quiet place and we'll have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see it in your eyes that you despise the same old lies you heard the night before. And though it's you and you, it's true and never seemed so right before. I practice every day to find some clever lines to say to make the meaning come true. But
then I think I'll wait until the evening gets late and I'm alone with you. The time is right, your perfume fills my head, the stars get red and all the nights so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. See it in your eyes, just to despise the same old lines you heard the night before. And the lyrics done. And though it's real to you, for me, you've never seen, never seen so right before. I practice every day. I practice every day to find some clever lines to say to make the meaning come true. But then I think until I wait until the evening gets late and I'm alone with you. Pasabali mengguduana. The time is right, your perfume fills my head, the stars get wet and all the nights so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I love you. I love you. The karkarangat version it is something stupid. It would be better kung ano the distante microphone. Okay, dagiti pa ito dumapong agbuy-buya kita kami iti Facebook Live. Apo agdradrap iti viewers ta makuandan sa nga nagatuti advertisement nga gudo-gudo kami metsa no mga pinsan iti advertisement no mabalinta lang ko lang nga kung mga sukatan iti design na but then kasi nga talaga ti radyo every 15 minutes apo at the station ID plus commercials adamat dagiti time check na kasjay ngem no dinggan nyo apo yain nyo apo dijay mismo nga website iti Cauayan 98.5 IFM ko na pati dagiti patalasas abo maala. Dito nga men na Facebook Live may awan iti commercials na tasabali iti line out iti audio na dijay. Nga good afternoon kadigiti kabarbaro pa lang apo nga nag online. We have Manang Maria Peters. Good afternoon and to ni ading Mary Jane Padillo de la Cruz. Good afternoon kini J. Lucas. They are watching. And of course, Kabagis Minda, Almeror, Sabado, together with Dagitay Kakaduhan na Metandiljay ni Kabsat Josie. Kabsat Josie, look, kita mati t-shirt may. This is from you, ni Josie Valdez. And of course, to Kabagis Ella Martin. Ayan, good afternoon. Matkita kayo Central Hong Kong. Kita si Kabalong ano dagijay do mga pangablao nga kaya mo nga ikanti kung taway sipod ng rugi programa dito ay IFM isulat suboy bayakon every Sunday makapaadik kaya denggan mga sir pay kablao daklatan no baling ni Miriam Gamboa dito ay Pulay Luna Isabella dahil taman mga idol pakikamusta man ni Uncle ko nga Reynald Ramirez Rivera nga manarimaan nga agar-aramid iti design pakito ka rajay Bulan. Thank you. Ayan. At nag-request ito pala damdamo. Ditay naglimes iti arak. Sabali iti awag na jikat. Kasano timang lipat. Kasano timang lipat ko na da. Ngayon kanya mi apo kaputa day tagat na bayagan asunata. Iti awag mi ket naglimes iti arak. Good PM Idol. Pakibati family Donato. At sa asawa ko sa Kuwait, Brenda Donato. Ingat lagi. Asawa ko from Benji Donato. Wow! Dating din apo ti jay kasano ti manglipat.
naulpit adawel tisimang bay kanya sikatay inagaw lang niya dayo dito'y din na nabayaga parawin nga nagipturak dalindukin sa ti singagaba bayat ka awan mo awan pati daytoy diyan binubuskot oras sa naglemes iti ara barbareng kunang asikaken malipatak ngem no naglabesen sika manentay awagan nakas ang biyag ko dinted mo akalat amat tagustuhan pa yan nga uray no pakatayan di mo pinanuno di mo busko nga ayat ilaksid nagtita puso itanan nag-akas nilipan bayat kaawan mo awan patek na daytoy biyak binubuskot oras sa naglemes iti ara barbareng kunag asikatay malipatak ngem no naglabesen sika manentay awagan nakasanggag ko tinted mo akalat amat tagustuhan pa yan nga uray no pakatayan di mo pinanunod timbubus ko nga ayat linaksid nagtita puso intanem nag-akas nilipan di mo pinanunod timbubus ko nga ayat linaksid nagtita puso intanem nag-akas nilipan okay, napay na kita dumatang pangabla-walong. Ito yung kung malukatan nato yung cellphone tang maisan. Dati na matapakitaan di ko. Andyan, ibaba mo lang atin tayo lifetime. Manarimaan nito. Yan. Okay, so far, 2,000 nga nasurko pa nag-react. Although, nagbasit the viewers, dita, we only have 20 less. Juan, hello mga idol, kablawan niyo man niinang ko, kantatang ko ngayon daw nga agdengdengag kada kayo. Aon sa balay, so ni Melda kan Adong, Bautista dito ay Santo Niño Tumawini. Wow. Thanks idol and God bless. Kami ni Marlene Senica, kablawag man tayo na ko ni Nicole Senica.
Okay, and kini naglook up manen kini Facebook na kini ading Catherine Gutierrez Doral. Good afternoon kini Jenny Medrano Javier. They're watching. Ngaron, may sabi nga sonata po tisagot ti John Mark na kayo. Dito ay karaman sa Jai album nga may kalong. Aglinipat ang ading ko, jakon marik na inka panagdungo, nauma akong nga gururay, agpadpadaan, tiisas ang pet mo. Aglinipat ang ading ko, iturutured ko sa papanaw mo, bidot ti arapaap ko, takay kayat mo net iti umadayo. Pawpawilan ka, tagandat ko ngagden na takuma, angem inwadagnak samkino na, agurayak inggat makaurnong ka. Pawpawilan ka, ading ko, pawpawilan ka, daksang gasat takinay kayat mo, umadayo ditoy den na. Pawpawilan ka, tagandat ko ngagden na takuma, angem inwadagnak samkino na, agurayak inggat makaurnong ka. Pawpawilan ka, Ading ko, pawpawilan ka, daksang gasat takinay kayat mo, umadayo dito'y den na. Ading ko alin lipatentan, karin-karita waswasentan, ket di nagtukuman subsublianan, tanalabit sa anak tunayan. Pawpawilan ka, tagandat kong agdan na atakuman, angem inwadagnak samkino na, agurayak inggat makaurnong ka. Pawpawilan ka, ading ko, pawpawilan ka, daksang gasat takinay kayat mo, umadayo dito'y den na. Daksang gasat takinay kayat mo, umadayo dito'y den.